E tautoko ana a Ngāti Tarāwhai i te whakatau a te Manatū Ahu Matua kia kapi i te roto o Okataina. Hei tā te Tarahiti o Te Arawa nei kua tae te wā hei kawe i ngā mahi nui kia kore ngā tuangi nō Āhia e tau ki tō rātou roto moana. Hei tā te Heamana a Cyrus Hingston, kīhai te Karauna i tautoko i te iwi kia patu i ngā warapi kei ngā tahataha o Okataina, ā, horekau kē te iwi e hihia ana kia pērā hoki te aro a te Karauna i tēnei wā. Nei rā tā tātou tute tōrangapū a Te Okiwa McLean. He roto moana a Kuni rāhuitia ai i te nui o Māharahara. Ko rangona ngā āwangawanga o Ngāti Tarāwhai, o Te Arawa whānui. Hoi anō, he tīmatanga noa iho. Hei te wiki hou ka tia ōkawatia ai te roto moana o Okataina, e tīmata ai ngā whakawhitinga kōrero a Ngāti Tarāwhai ki te Manatū Ahu Matua. Hei reira ka tīmata te mahi. Whai atu ai he ara kia ki te tiaki pai tō mātou nei taonga a Okataina. Ki te kore e tiaki, ka ngaro. He tiaki i te roto i ngā kahipora tuangi nō Āhia, me te aha he uaua te patu inā rā he mātotoru te tipu. Engari ko ngā whakawhiu kaikiri a te hunga hao ika hoki te māharahara nui o te iwi. E maumau kai te tiko atu ki roto te wai o tēnā tō pātaka kai. He tino, tino kino tēnā āhuatanga tō te kaikiri. Hei tā te Poari o Ngā Roto Moana o Te Arawa kua tae pea te wā kia rāhuitia katoatia ngā roto o te rohe. Ehara i te mea hou tēnei ngāngara, nē. Kua tau mai e te ika e kīia nei ko ngā catfish, kua tau mai mō te wā roa ngā, ngā warapī kei, kei ngā kokonga katoa o tēnei whenua ināianei. Nā reira, me aha? E ai ki ngā rangahau kāore anō kia kitea he rongoā hei patu i ngā tuangi ngārara e kai nei i ngā hua o ngā roto moana pēnei i a Okataina, me te wero o Ngāti Tarāwhai i ngā pātī tōrangapū kia kaha ake te aro nui ki ngā take taiao o ngā iwi huri i te motu. Ki te kore e aro atu ki tērā, wērā kaupapa, wērā āwangawanga, me pēhea tātou e pupuri ai ngā taonga mā ngā tamariki, mā ngā mokopuna. I te kainamutanga mai o te kōwhiringa pōti, ko wai te pāti tika hei kāwanatanga? Tae a Ngāti Tarāwhai ki te, ki te mahi tahi ki tēnā tōrangapū, pāti tōrangapū, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. Ko te mea nui ko te kaupapa me te kōrero. Mā te kōrero me te whakarongo ka taea te whai i te huaraki, huarahi tika. He whakatakoto i te huarahi tika hei painga mā te katoa. Te Okiwa McLean, Te Karere.